Head kolleegid, me jätkame ja selles videoklipis ma näitan teile, kuidas saab GeoGebra abil lahendada võrrandit ja võrratust. Ja saab ka sulgusid avada, nii et on mõningad sellised võimalusi olemas. Selleks läheme nüüd sellisesse vaatesse, kus on kirjutatud, näete, kas see on siis algebra arvutussüsteem. Ja kui me siia peale vajutame, näete, meil tuleb lahti selline aken siin. Me võime selle algebra akna rahulikult siin kinni panna ja ega meil graafika vaadet kaasalt öeldes hetkel vaja ei ole, nii et võime ta siin kinni panna. Ja ma demonstreerin, et kuidas siis mõningad asju siin teha saab. Oletame, et te tahate lahendada ruutvõrrandit. Siis me kirjutame selle ruutvõrrandi. X ruut miinus 3x miinus 7 on võrdne nulliga. Ja mitte midagi keerulist ei pea tegema. Näete, lähete siia ja lahendab ära. Ja annabki teile ilusa vastuse ja ongi kogu lugu, nii et ega rohkem midagi ei pea tegema. No küsimus selles, et kas nüüd ruutvõrrandi lahendamiseks peab just GeoGebrat kasutama, on ise asi muidugi. Aga see on nagu juba maitse asi siis. Võtame nüüd näiteks mõne keerulisem võrrandi, võtame kuub võrrandi. X kuub miinus 3x ruutu miinus 8x ja plus 2 ja võrdub nulliga. Vaatame, mis nüüd juhtub siin. Et kas arvuti suudab sellega midagi üldse teha või ei suuda. Nii, näete, leidis täiesti kolm lahendit ja kuub võrrandil üle kolme lahendi, nii kuni olla ei saa, ta sai kõik lahendid kätte. Ja meil oli veel väga hea variant see, et need kolm lahendit tulid ka välja, et ei pruugi olla kolme reaalarvulist lahendit. Nii, aga loomulikult on need ligikaudsed lahendid, nii et siin on päris selge siis. Nüüd küsimus, et kas me saame ka lahendada võrrandisüsteemi. Et vaatame, kui ma kirjutaks siia nüüd x plus 2 y on 3 ja panen kohe siia alla. Näete, ta võtab kohe, viskab mind järgmisele reale, eks ole, ta ei lase mul niimoodi teha. Et võrrandisüsteemi lahendamiseks tuleb siis natuke siin teistmoodi toimida, aga me praegu see ei olegi nagu meie eesmärk, nii et näete, kui on selline võrrand, x plus 2 y on 3 ja me paneme siin nüüd, et lahenda, vaatame, mis siin juhtub selle asja juures. Et lahenda. Näete, ta avaldab x-i. Et samamoodi võiks ka avaldada y, eks ole, aga me saame aru, et siin on siis tegemist sellise looga. Nii, mida nüüd veel teha saab? Saab arvu tegurdada, ma ei oska nüüd öelda, kui otstarbekas see asi on, aga vaatame, näete, tegurdame arvu 45. Kirjutab 3 ruut korda 5. Saab arvutada tuletisi, saab leida tuletisi, saab leida integraale. Loomulikult tekib küsimus selle, kui keerulise integraale ta siin suudab leida. Ja me ei hakka siin saatust trotsima. Võtame näiteks, et meil on selline funktsioon, et y on ruut juur 2 miinus x. Nii. Vaatame, kas ta suudab integraali ära arvutada meil siin või leida siis. Nii, jah, ja näete, nii ta ongi, et ega ei leia ikka küll. Aga vaatame, kas tuletisega saab hakkama. Tuletise leiab ta küll natuke naljakalt, mingi väga imelik asi tuli siia. Ühesõnaga, te saate aru, et on ja ei ole ka. Nii et selle algebra arvutussüsteemiga mina ütlen ausalt, mina otseselt kokku puutunud nii palju ei ole, et ma oleks seda siin kasutanud. Pigem ma kasutaks siis kas mingit teist vahendid, Wolfram Alphat või midagi, aga loomulikult on võimalik siin ka siis ikkagi, ütleme ruutvõrrandid saab tõesti lahendada ja kuubvõrrandid ka, aga väga keerulise asju, ütleme, ma isegi tõenäose kalkulaatorit ei hakkaks siin kasutama. Et ja näete, tuletistega ka niimoodi, et tuletise leiab ta siis tõesti, kui ma panen sinna hästi lihtsa funktsiooni, et panen fx on näiteks 2x ruutu miinus
No paneme logaritm x-i, vaatame, kas logaritm x-iga ta töötab. Aga põhimõtteliselt, eks ole, ikkagi, noh, peab olema piisavalt ettevaatlik. Nii, ja te saate aru loomulikult, see on ka õige, et 2x-i ruutu tuletis on 4x-i ja siin on nüüd see log, tähendab naturaalset logaritmi ja tema tuletis on 1 kvadraat x-iga. Et lihtsate asjade puhul saame me kasutada siis seda algebra süsteemi, aga ma ikkagi näitan teile, et kuulge, me saame ju teha näiteks võrratusi, me siin ei lahendanudki, ja? Nii, vaatame, kas me saame ka võrratusega hakkama, x-i ruut miinus 4x-i on nullis suurem, nii et on nullis suurem, ja vaatame, et arvuta, mida ta siis siin teeb meil, nii, lahenda. Näete, ja annab meile lahend julga ilusasti ära, et x on nullist väiksem või x on neljas suurem. Ja? Lahendab täiesti edukalt ära. Nüüd, loomulikult väga keerulisi võrratusi ilmselt see süsteem jällegi ei lahenda, aga saab tegelikult kõike seda teha ka graafika vaates. Ja no, tõsi tuletisi, jah, ei saa. Aga selleks on olemas oma nipp. Nii et, kes seda kassi nüüd ei taha kasutada, aga tahaks kõiki neid asju teha siin algebra vaates, siis ma näitan teile ära, et kuidas seda asja saab teha. Ma panen selle kassi siin üldse nüüd kinni ja teen graafika vaate ka veel siia, nii et panen ka siis ühtlasi, näete, graafika vaade. Mul on nüüd kaks vaadet, algebra vaade ja graafika vaade. Ja kui ma tahaks lahendada võrratust nüüd, x-i ruut miinus 3x-i, miinus 4 on positiivne, ja? Nii, võtan siis siit õige võrratuse märgi, näete, on positiivne. Siis tuleb mul selline pilt. Näete, alates neljast lõpmatuseni ja miinus ühest miinus lõpmatuseni. Ja vaadake, need rajajooned on sellised kriipsjooned, mis tähendab seda, et siis miinus 1 ja 4 siis lahendi hulka ei kuulu. Kui ma teen siin nüüd väikese täienduse, näete, panen siia võrdusmärgi ka, siis te näete, rajajooned muutusid tugevaks ja järelikult lahendi hulk on mul siis, näete, neljast lõpmatuseni, miinus ühest miinus lõpmatuseni, nii et noh, lugeda küll vastupidi muidugi saab ka. Nii et lahendab selle võrratuse kenasti ära ja näete, olemas, ja? Nii, kui ma lahendan võrrandit, kui ma lahendan võrrandit x-i ruut, miinus 3x-i, miinus 4, võrdub nulliga. Siis tekib mul jälle kaks sirget siia. Kui ma neid sirgeid ei taha, tekitan ainult parapooli, siis on mul see vaade isegi natukene kenam siin ja vaadake, ma õpilastel saan seletada, et selle võrrandi lahendid, näete, on siis miinus 1 ja 4, ehk need on siis need kohad, kus see parapool lõikab x selge, ehk on selle funktsiooni null kohad, nii et näete, siin saab pikka juttu ajada. Ja kui tahate nüüd konkreetselt näidata, et kus need punktid on, eks ole, näete, siis võtame lõika ja tekitame sellise olukorra, näete, parapooli ja x telje, näete, lõike punktide, x koordinaadid on siis miinus 1 ja 4. Nii et saab seda asja siin kõike teha. Ja loomulikult nüüd, kui oli jutt siis võrrandisüsteemidest, eks ole, siis selle kassiga osalt öeldes, noh, on täitsa teema üleval, et kuidas seda ikkagi siis teha. Aga kui ma võtan ikka selle sama algebra, näete, ja algebra akna ja siin graafika vaate, ma kirjutan ühe võrrandi. X plus Y on 3. Nii. Ja teine võrrand on 5x-i miinus y võrdub 2-ga. Nii, saate aru, ma tekitan kaks sirget ja loomulikult need kahe sirge lõike punkt, eks ole, selle lõike punkti koordinaadid ongi siis selle võrrandsüsteemi lahendid. Mitte midagi keerulist siin ei ole, loomulikult noh, lihtsamatel juhtudel õnnestub siit välja lugeda. Täpselt lahendid, eks ole, ja mõnikord ei õnnestu, sellepärast, et kui need lahendid on siin kümne murrulised, eks ole, siis me loomulikult ei saa alati täpselt lugeda, aga me võime panna jällegi, näete, siin selle
oma süsteemi siis arvutama, arvutab välja selle lõikepunkti, näete, 0,83 ja 2,17, ja nüüd tekib küsimus, et kas need on täpsed või ei ole. Siis me vaatame, ümardamise järgi vaatame, ei olnud. No, te saate nüüd aru, eks ole, et mida see tähendab, et see tähendab siis 5 kuuendikku siit ja see on 2 1 kuuendik. Nii et, no, me võlume need lahendid ikkagi päris kenasti siit välja, kui me soovime. Nüüd, kui see võrrandisüsteem ei ole lineaarne, eks ole, et noh, et mis siis saab. Näiteks, no, gümnaasiumis lahendatakse mitte lineaarseid võrrandisüsteeme. Võtame näiteks ühe ringjoone. Võtame ringjoone x ruut plus y ruut on võrdne 17. Näete, tekis ringjoon. Ja võtame ühe hüperpooli. Y on 4 jagatud x-iga. No võt, neid lõikepunkte näete, tekib 4 tükki ja kui õpilased siin algebraliselt lahendavad selle ära vihikusse, siis nad graafiliselt saavad üle vaadata. Nii et loomulikult näete, on võimalik neid võrrandeid, võrrandisüsteeme siin lahendada graafiliselt, eks ole, ja päris kena näeb see lahendus välja ja me saame siit täpselt lahendiga kätte. Aga, no ikkagi väga keeruliste, ütleme siin, võrrandite ja võrratuste korral, siis need lahendid tulevad seda võrd ebatäpsed, et meil ei ole eriti palju kasu sellest ja siis võibolla, kui me lahendame kirjalikult paperi peale või kasutame mõnda teiste arvutiprogrammi, siis me, no ütleme nii, visualiseerimiseks saame küll seda GeoGebra pilti kasutada, et näete, need lahendid paiknevad selle ja selle koha peal, aga me GeoGebraga siis ei arvuta neid välja sellepärast, et noh, need lahendid tulevad seda võrd ebatäpsed, et me ei saa neid kasutada. Nii et nüüd, kes soovib, võib katsetada siin erinevate võrrandisüsteemide lahendamist, et ei pea olema sellised noh, ringjooned, võib võtta ka midagi muud, eks ole, noh, ja just eriti need gümnaasiumi võrrandisüsteemid, et näiteks, et x ruut miinus y ruut, näete miinusega, ja, on 17, eks ole, ja siis panete mingisuguse ringjoone või võtate sirge, no võtame sirge näiteks, y on näiteks x plus 1, nii, ja noh, nüüd peab vaatama, kuidas ta siis läheb, näete, et kas ta üldse lõikab, eks ole, ja siin tekib oma ette huvitav küsimus, et kas need lõikepunkti tekib. Ja loomulikult me saame siis siin tekitada jälle selle sama olukorra, et noh, võtame need kaks võrrandit, eks ole, ja tekitame, leiame siis lõikepunkti, nii et näete, selle lõikepunkt, eks ole, siis näete näiteks selle sirgega ja noh, näete, ja siin ei tule eriti nagu midagi, eks ole, et see kas seda lõikumist üldse on. Nii et te saate siin uurida neid asju, kui soovite. Nii et on võimalik GeoGebraga lahendada võrrandite võrratust, aga kas see on kõige optimaalsem meetod, see juba jääb teie otsustada. Nii et sellega ma see kord lõpetan.